Police rok romnai de, ar ang chanai ki oroni. Lanai bai bahai khe malai khe norok je rang lanai. Aro yang bai swngdo. Puila o contact sini yango tongo, a borok ba. Hingkhe o borti khlai di mano, nwng malai phadi hinwi sao swngdo. Hingkhe borti khlai di mano hinwi gosi kha hingkhe swngdo. Nwng borti khlai di mano hingkhe sini chwla swng ta khlai o jaga di khlai sinai swng o kok saka ta. Hingkhe bo hwno. Bo oso oso rang nangnai, bo 14,000 nangnai hinwi sao. Hingke 14,000 nang thani bo, bo nono puila bo tongnai, hingke chwng puila o 6,000 rwkha. Hingke tei bad bangki, bo chwngno hinwi sao, hingke chwng account dai rwkha, hingke boni rang nango, boni rang nango, 1,500 hinwi sao, hingke chwng 1,500 dai rwkha bono, Paytm tei dai rwkha bini mobile number, ai Google Pay ta, hingke abo tei dai rwkha, hingke bo a paimale chwngno bo hai di no rw sao, chwrai tei hai di hinwi phaio, hingke chwrai tubuni dera duru sukru chwng gari tei phaikha. Hingke school o hapkha, hingke habini bo chwng bo rong bo hamnai, hingke bo app o habdi hinwi chwngno sai rwkha phone khlai, hingke chwng master bai ticket number sanjaka, hingke ticket number sajakma jaga o bo tamo hinkha, ang phai tongo, norok ani bini ta sakdi, norok bo ticket number bo kabo hinwi sao, hingke chwng a mote khe saka master bai sanjaka, hingke chini bwsarok chwngno rinai naikha, norok biyangni, norok oro school bo tei khlai no, hingke norok guardian no rinai chwngno rinai kwlangkha, hingke chwng master no saka. Bo master no samani o, master no norok tamo khe o jaga borti khlai di. Hingke samno no khlai, hingke si buni bumung simi saya. Hingke norok ticket number no mankha, hingke maya. Hingke ticket number bai khe norok list da, list da nongkha, hingke list naimani list bo kwrwi sa hinwi chwng saka. Hingke do norok ticket number nangya, a jaga o, bo master bai manani bumung tisa rwgra. Haya chwngno bumung da khujak bai khe saka, guardian. Bujak rang ni saka. Hingke er pore o hingke borok saka chwngno, nang chwng swngkha, o chini rang nanai, a borokno chwng saka. Bo chwng o hwnba tabuk chini bwsa se chwng tabuk o school o hama se chini bumung se kwrwi, hingke chwng tamo khlainai ni. Bo kok samani bo hai hinwi sao, bo nokno chwng khwna rwano, nwng khwna phai di, norok o jaga khwna malai di. Bo kok saka hingke chwng kha. Chwng khwna malai phile nwng bai tamo khlainai bo, chini bumung chini nwng borti khlainai hinwi rang namani nwng borti khlai di ta. Bo kok saka ta. Hingke hingke bo hwno norok khwna phai di. Khwna phai di hinwi phaibo, o jaga tabuk headmaster kwrwi, tini wngliya. Tei waisa bo phai di, o kok sao. Hingke tabuk last o molo bai malaini phaimano tamo hinwi saka, borti bo maya bo saya, mano bo saya, 100% nono borti rwnai. Nono borti rwnai o kok sao. Ke twi tini oro phaimani, tamoni bai phai, sabai malaini phai, phai. O jaga tini phaimani ke chwng, oroni, sabai malaini phaio, CM bai malaini phaio. Tabuk je rang norok je rang romani, o rang ronai bai tabuk tamo kok wngkha last o? Rang kok tamo kok salai kha? Rang back khlai nai hinwi saka. Hingke chwng rang manwi bo chwng bwsano chwng bo jaga se chwng to DC already kari paikha. Hingke chwng bo jaga borti khlainai ba tabuk. Aboni bagwi chwng tabuk CM bai malai kha sir bai. Made malai kha? Malai ya. Phaiya bo malai khe ringnai, ai phaiya khe ringnai hinwi saka. Bini jaga. Nokni yak, norok rang nai, o rang nanani bumung khe tamo? Narayan Debbarma. Bo saichung no? Bo saichung. Khorok bwswk rang rokha ni student? Chini thani bo hingke chwng, bo, ayang ni chini Bisram Jogoni rai side ni hingke chwng asto jona. Chini aro baksa 16,000, baksa 15,500, 14,000, emon jona. 1,12,000. Hingke chini asto jona o. Tamo khai bo? Bo kunu khlaiya. Mane chwngno borti khlai di mano hinwi saka, hingke chwng bono abono hinwi chini borok ba chwngno hai khlai glak hinwi chwng uansuknai chwng. Puila sini lai manle bai khe sini lai khe. Puila sini lai mani hingka hingke do chini yang borok chini dol no chwng tabuk sokaijakmani a borok no. Hingka hingke omo hai omo hai nong bwsano nara tei khoroknwi bo tubui tongo hinwi saka hingke chwng bo kaham kok sa abo hingke to chwng kaham kok sa chwng rwnai. Chwng bo khari hingke chwng phaimani nokha hingke chwng bo jaga manwi ba hingke chwng rwnai hinwi chwng gari kha hingke DC rok gari di hai gari di pura saka. Abo tabuk hingka hingke pura Kun phan kwrwi bo, kun job se rimaliya. Borti bo khlaiya, a kagoj bo nokol chabwi tongwi. Chini kagoj bo ulta pulta, baksani mano, baksani maya, a phai tongmani. Bwsarok. Tabuk khe FIR ta khaijak bini. FIR khe khlaiya bo chwng bono. Nongni main. A dino bini chwng bono romkha, rommani pore o bini bihi police twlangwi thangkha. Hingke police twlangwi thangkha, hingke police twi phaikha bono thang. Nong tabuk paithago naharmung tamo san? Chini paithak naharmung hingke tabuk ang khnaio, ani bwsa school jete phano borti mana nangnai. Hingke poriya ba khe bosor kaisa kwlai tongnai ba. Hingke Narayan no bo chwng jodi se school borti maliya hingka hingke chwng sini je rang chanai, a borok chwng FIR khai. Abo to kaisa department ni kono dos kwrwi koktwma ni bisingtwi. Khe omo to je rang gus lanai bini no chaya tabuk. Khe norok bo bahai khe bisas khaino rang no rokha ba puila? Chwng bono bisas khaimani hinkhe bo khlai mano hwnwi sakha, hinkhe chwng uaisa phano atwi rok wngya ba khlai mano hwnwi sao. Hinkhe khlai mano hwnkha hinkhe chwng bono kaham swngjak. Jodi se nwng khlai maya hwnkha hinkhe nwng tamo nai? Hinkhe sini dol khoroksa hwnkha nwng jodi se borti khlai maya hwnkhe nono chwng nai hwnjak. Atwi rok kok ta sadi tamo norok ano bisas rang omo hai kok sakha. Kuchuk haphangni tabuk Narayan je rang nanai, bo bai gwdaljagwi tong hinwi chongwi tong norok? Gwdaljak tongmani chwng abono saimaliya, chwng khe bono simono chwng bo saichungno sina rang rwna bo chwng bai malai. Ya bai ta bini ukologo tei borok no tong abo chwng sai. Baini bumung khe? Bumung?